Cek. Lagu-lagu itu aja bikin, lagu-lagu yang lain. Masih lama. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni mingguta sadarion, ima minggu pasapuluh limahon, dung trinitatis. Namar lapatan, hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu, hadaulaton mardongan sabam ni roha. Atong tapahohom marohata, tapuka masuk maredehita sian bukuede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat tolu. I
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung isema dongaku diaka banua gijang, jala dukon niho dangadong dihalomohon rohaku di tanoon. Nang pemerus sibukku dohot rohaku, sai debatado partano batuan ni rohaku, jala parjabaraku saliling ni lilingna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, hupangi dohami tuho, salehon matodim nabadiai tu bagasan rohanami, saipayan di bagasan hami asini roham, dohot hati goran, napinatu pani anakmu Yesus Tuhan nami. Sairamoti hami di hamamasani pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomoni roham. Asalam marlas ni roha hami mida denggan ni pambahenanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unako manako. Dia do lapatan nii odo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo madobo hepeng ni dongan jolma, manang mabahen bisuk-bisuk mangalasupon boniaga. Ikon si pagandaon ni rohatta do arta ni dongan jala siramot tonoton. Atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen.
Topotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni saise sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasahon hami. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songono doha tani Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saimulak maho tuau ai audo sipaluaho. Hasangapon ma di debata nadi ginjang. Amin. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian pesalmen 146 ayat sada sahat rudi ayat 10 tajahama responsoria. Haleluya, ale todiku puji ma Jahoba. Unang marhaposan hamutu akka pangarajai,
tu anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Martua manang ise nama bahen debatani si Jakko pangurupina, marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Sipatikos uhum tu akka nani rupa, silehon si panganon tu akka namale, Jahoba makarhari akka natarate. Jahoba mangaramoti halak naburo, ibana margugoyhon akka nasopot somarama somarina, dohot akka namabalu, jala di palipe yang godalan ni akka parjahat. Ima sahatna martua ma akka natumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Dakon maha porsiao tai, songon nahinati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au persea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hakudusan, na tumo palangit doho tano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba,
amanai pargugu naso hatu dosani, disimai bana paimamulak sugut tutanoon, manguhumi halak namate dot namate. Au persea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia. Dot jahasesan ni dosa, dot jahatai namandok, mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate, dot jahanguluan nasoras sudah. Amin. Titing namasa di Huriata di mingguan tanggal 25 Desember 2022. Danak nasorang. Di bahasa-bahasa otuata do sada dak danak di keluarga ti sotaba inang boru situmorang. Seorang sada dak danak boru na di hari Sabtu 16 April 2022 inganan nasida di Jalan Radar Auri Cibubur Manang W10. Nanaing merbagas, titing perjolo, naing majalo pasu-pasu pabagas sema, Rolando Gultom, anak niamata Dr. Andus Sihar Edward Gultom nahinan, tubuni inata dermawan boru situmorang, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Abdul Rahman nomor 25, Manang W10. Doho Turwana, Rani Handayani Boru Nebaho, Boru Niamata Weri Anton Nebaho, Tubuni Inata Sada Kata Boru Ginting, Ruas ni GPIB Pancoran Rumah Depok, Rahmat Depok, Sian Huta Rawadenok, Kelurahan Rangkapan Jaya Baru, Kecamatan Pancoran Mas Depok. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 di HKBP Cibubur masuk pukul welwip. Titing perjulo neng majalo pasu-pasu babagas sema James William Seubelan anak niamata Insinyur Marianus Immanuel Seubelan tubuni inata ketut Westningsi sarjana hukum ruas ni GKJ Abu Rakma Yogyakarta, Sian Huta Yogyakarta, Dohot Orwana, Irnawati Boru Pakpahan, Boru Niamata Sudirman Pakpahan nahinan, Tubuni Inata Pasti Bursitorus, Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Abdul Rahman, nomor 12 Manang W10. Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 22 Oktober tahun 2022 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Nah betuluhon ruas namar sahid. Tabuama ditangyang ta akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton. Amang haka sidabuke sian weksada pemulihan di bagas nasida. Ipanjeh Hutagaul weksada di Rumah Sakit Persahabatan. Gabriel Naibaho weksada pemulihan di bagas nasida. Oppo Christian Duli Tapubolon weksada di Rumah Sakit Polri, Nyonya Sidabutar Borunenggolan W4 di Rumah Sakit Polri, Julio Siahan W8 di Rumah Sakit Eka Hospital Kota Wisata, Bram S. Manurung W10 pemulihan di Bagas Nasida, Nyonya C. Manurung Borusi Hobbing Sian W10 Sada di Rumah Sakit Siloam. Napaupaton pelajar sidi khusus. Gereja kita akan memulai kegiatan belajar sidi khusus pada hari ini masuk pukul 10.02 WIB bertempat di ruang sekolah minggu lantai 2 dan seterusnya. Nah, palimahon panitia Natal tahun 2022. Hari Senin 26 September 2022 Patupan ni Huriado rapot pembentukan panitia Natal tahun 2022 di gereja. Week itu, week walu dohot usia masuk pukul 10 WIB nani uluhun ni paditata. Napaunopon tahun kesehatan 2022.
Hari Rabu tanggal 20 September 2022, patupau ni panitia tahun kesehatan do rapot panitia maringanan di GSM Gloria Lantesada masuk pukul 10 siawib. Nani uluhon ni padita merhite tingon pinangido tusude panitia asaro maddohote ulauni. Hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022, patupau ni huria marhite panitia tahun kesehatan do pelayanan soul care tuaka ruas ni huria namar sahit menaun dohot difabel maringanan di GSM Lantesada masuk pukul 10.02 wib nani uluhon ni pedita. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022, pesta puncak tahun kesehatan pesta gotilon HUT HKBP Resort Cibubur napa 47 tahun. Di patupa do permingguan pukul 2 wib bahasa Batak holan sehali permingguan. Napa pituhan permingguan di HKBP Resort Cibubur mamuka hari Minggu 2 Oktober nanengrong mulak mamuse songon nasomal papungu pilihan di permingguan Hobartu Almanak HKBP manang pilihan nomor boho tujolo. Napa waluhon program huria pinangido tusude dewan dohot seksi-seksi asa di patupa draft program kerja tahun 2020. Napa siaun pengumuman Hobartu program kerja ni huria tahun 2022 marhite titingon pinangido tusude ruas ni huria naso pasahaton pilihan tahun asa di pasahat bima pilihan tahun tu huria manang tu situa wek nabe manang boy di transfer tu rekening ni huria songonima titing di mingguta sadarion akka titing na mangihut boy ma tajaha di warta naung tabiuk be tuhatama nama masuk-masuk. Tabigima kur ina parari Kamis diuduti dohot kur ama partukuan.
Mari dehita huhut papungu pelean sada A dohot sada B. Porque me toros,
dameni debata na sumurung sian salu na roha. Ima mga ramoti ya ka ate-ate do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita salu na. Si hol roha patulason berita na uli di tongata onom tao mahami dung pidasian hurion podo bambu. Jadi di soal ni ruang nami totong do tanya ko kami widahan perkembangan ni huriata ke Cibubur nama Denggana. Jadi sama itu hatan dewata na dari parsaurata di bagasan sedarion tersurat di surat Apostol Paulus na parjulu tu si Timotius bidu onom ay onom rodisia sonoma tersurat di sini. Ulini roha nasabam. Pangomong gudang dututu hadaulaton anggo mardongan sabam ni roha. Ada ngadong tabuat tu hasyanganon jaledang terbuat kita agiaha lau ruar. Alai mula dong dihita si panganon do parabiton tahasabab pumai. Ia akan nanaing mamora madebu tu bagasan pangujunan doho sabil doho tulan hahisapon hauton aka namangago namangalonok ko jolmay tu bagasan jea dohot hamagoan ima sahana urian itu hata ahado lapatan ni hadaulaton bulu di bagasan bahasa Indonesia dokon ibadah hidup saleh. Nah tu makas nian memang hidup saleh do. Jadi dada holan namar pardungu tu parmingguon, tu liturgi, tu pertangyangan, anggo ibadah. Alai hadalaton mar pardungu dui tungolu siganu pari, ima parange, pakatayon na daulat na parsauran na dinggan dingolu siganu pari. Si Timotius uluan ni huria Efesus dipanggiduan Apostol Paulus asa gabi tau tiruan ni akan naporsea di akapakatayon di parange di holong ni roha di haporsiaon nang di hatomanon jala natumakas si dokon Apostol Paulus di Rom 12 ayat sada nahoapoy mahamuak kadongan marhiti asini rohani debata pasahatamuma daging muna ban pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulatun ni namar roha ima hadaulatun namar roha pasahatun sudi panggulmiton di ngulu taon nang di ngulu tiki beribadah nang di ngulu sigano pari. Mulu di sok kita majalo panugunugun di hatan ni debata ba ano di luar manang di gul siganupari naing ma praktek konotai asa unang lilu hita di dalani songon hatan ni dinyak kainata para rekam senakin asa unang lilu natabo to si to dongota manang tu dia omong kosong do sahalak madok dirinda daulat ala ringkas mar minggu do tupungan kor manang do angkota ni parhalado anggodang di parangihon manang gabi tau tiruan manang gabi bui bana gabi contoh ditongani bagasna ditongani masyarakat nang di suditehe parsaurat siganupari onggo bayo daulat duinna ala ringkas mar minggu api tu kena hol berbedai di parkiran DP holan perjulungan nanunga marsuali. Jadi daulati ikomar pardungu do hatan dewata manang habur jota martangiang habur jota manang hatan dewata ikon terida mai di ngulu sigano pari. Terida mai di ngulu perumatan kota di pariana kota nang di parsaurata sigano pari. Jala tabbama argani hadaulatoni mulut idok mesti adong hasabamon mardongan
sabab ni roha. Ima ngulu na merasa cukup, nga merasa puas, dia telah menerima berkat Tuhan yang luar biasa, na manggohi nguluna. Asa dangalan nama mora, asa gabi sabab roha. Iko mulunga adong dihita di leo dewata, kita terasa dipuaskan. Bo kita madok molehate, bersyukur, maka mulatihon na idok nani leo ni dewata. Ai idadalani gugota, manang alani malota hita bui mangulu portibion, manang bui hita rotu garijaon, hola marsahit hita, sebuah memorot, sepodo mata, apalagi kanang lansia, holan ngilu sawatik, betur hol suama. Kamu dah dong sepak kiriman di Tuhata Yesus, alanido dengan terpangasau kita, manangah di bagasang uluta. Ai tak kasih doko dia itu, dengan dong tebun, Tuhan sianganon. Jalan terbok kita hagia halau ruar, hagia taparadi aka mobil na mewah, bolo borhat kita paling ambulans lapataruhon, ido natabireng. Hidup kita sebenarnya adalah refleksi rasa syukur kepada Allah. Maka sebab pun imam mensyukuri nasa berkat Tuhan adong di hita. Adong do sada keluarga dong matua naso mensyukuri pasu-pasun di bata nasahatu dirina. Di sadetiki di tongos anak ngadok parumen nama hepeng tunasida si rasia 10.000. Roma amat tedo inate bereng huli ini parumete. Do 10.000 dipotong sia juta. Nena. Jadi di telepon inatai ma parumainon ma ikon amat tedo inatai pabua nunga sahat kiribanai manuku menang no sahat. Toroma nasi dana dua mata do inatai unang ngangkat telepon nai asa dihilala alain hulik nai asa mubar wanain. Jadi ala suara ro telepon pertahe mana sida dua anak sama jo ta teleponin na di telepon ma anak nai patak kasus saya dia do kirimam muna sasitong asedus ni rohamuna. Jadi patorang anak nai ma sasitong nga 100.000 do nabu itu ngoson nami Tuhamu. Nina. Jadi dang nai orui na ikom parameni habis 10.000 ini na. Daung gari ada na ita bedo 10.000. Ay tarhilala pasti napuran ninong nina. Bah ina ya nasida na dua. Jadi dung goto nasida na dua manlosole ma ro nasida. Ngasa itihai do ibu rai parumen no. Parumen na so asi don. Parumen na huli don sen. Tapi dung diboto na ditabai, bah nasalah kita inna. Songoni ma mulo sodong hasabamon. Merasa cukup. Setong nama kurang nari. Jadi mulo tabiran dison nanggudang ditongos, tong bareng ngutungut, basugari otik ditongos manang 500.000. Kan tonggo hamulate honotai. Di bagasanido mulo sodong rasa cukup. Dang rasa bersyukur, dang madok mauliate. Napa dua hon naeng dono turpoto hita pasomal sol madirim hadat tu hadaulaton. Latilah dirimu beribadah nina di sada Timotius 4 ayat 7. Hadaulaton naeng do nadison dilatih mertudu-tudu tu cara hidup. Dang pitor daulat ngoso dilatih dirina. Lifestyle ina dihala ya hatan asing. Sahala Kristen na adong ciri-ciri khas ni parngulon na. Nang peposoro si Timotius nunga digil si Paulus dia menjadi teladan atau tiruan. Ibana memang uluan ni huriai Efesus. Nah yang uluan ni huriai gabi tau tiruan. Jala didok disi unang huruhani halak midah haposomi. Unang huruhani halak midah haposomi. Alai gabi tau tiruan maong. Dia kena porsea di pakataion, di parange, di holong neroha, do di hatong manon. Ikototong marsiajar, agia pinang uluan ni huria,
Sata binang pinang matuai ko totong marsiajar si Timotiuson opung nape si Lois totong mangajari bana. Isi do tehe omak ni si Timotiuson. Adong botosa? Onike molate. Jadi sabil tabot waka natar surat. Jadi opung nape itangi hodo pangajarionna. Ai ujahan ni haporsionna diajarkon dala dipaingot opung si Luis do omak nasi unike. Alani do kon sita pe kon jamot jala totong girgir mengajari anak kota. Nang akan opung wang dison di pargunah kauma tikimuna unak kolan upasur pani patugu-tugu pahopu. Unak kolan manugu-nugu pisik nga sabing alay dohot manonahon naka poda nauli. Dohot manonahon naka parangin na dinggan. Adonggo naparpudion torop ka persekolahan na marbasa Inggris sehari-hari. Perjulunay molo ide denaki. Alay bulunung nga somal ipasomal-somal ujunga lancar ro musin na sida marbasa Inggris. So ngoni bulu tabereng bulu halak nias ganupari dua kedulinon latihan meloncat batu 2 meter. Ujungnya lah ganupari manang di halak nias bulu keluar 10 nias kon bui mana sida meloncat batu si 2 meter. Nang di tengah-tengah ni keluarga pe tengah-tengah di bagasta. Iku ganupari ma latih otak kena kota martangiang. Tapake ma buku pajono nang pinaradini huria. Adong ko sudi di hitam makai manang ibaru do pe ke honda buka. Bodo isi bagi situ tong ibaru la satun waing terus tong ibaru ala sohau na buka. Alani tapake mai taba makai na kota maroster manang margati-gati martangiang. Nang pe jepek dimulanai sederhana bululam somal lam haloma martangiang nang disihatoropan. Nah harata bigi ada cerita te. Adong sal ama marulang tahun mana kona diotang mabadita. Diotang aka dongan tidak danahon merlas ni roha salana ulang tahun ni. Jadi ditiki jupa martangiang dipangido paditema isi dipangido roham mabasi batang yang jolin na tu ada dahi. Pitero dan mandoko bapa majoloin terpucak amatai bahasa pucat talana inah teido torsi batang yang ijabuna sida ido kon odo par kamis odo si batang yang inna jadi ala ngasih pangiduhon pedite do danahi terjua sabi jadi do kon mana martang yang mahita inna lepi matanganna me tawon bain yasro akon sesada hujis dong aku totong amininna torok ada dan bodoh, tangi dek denak, tapi ngama-ngama. Ay memang Allah holangi di guru tangiang, mulai sen sekolah minggu, lalu holangi bodoh satu ama-ama. Anggo akamatan di Cibubur nanti pos doroha, ka ngabui hamu malomar tangiang. Ano di bagas tabi, pitura kamata jo songon imam, songon nakabalim, mabat tangiang di bagas tabi, ano narian. Amin. Ya, jadi pos doroha angko akamatrisson minarrubuhina bertanggung jawab buikon maben akatangiang di tongani bagas tabi songon tau tiruan amun akama nami inanami dapat uluhon iya kana nang gabi mamora medabudo tu bagasan pangjunan dohot sabil dohot lan hahisapon hauton akana mangago na mangalonok konjolmai itu bagasan jia dohot hamakuan. Jadi aka yang ingin kaya nang kami mamora. Boleh doko di pudas 30 ayat 15 dua do boru nilita na sahabu tonganina akan ingin kaya tang marna sayon. Asing do bulungan diliot dewata tuita aka kebutuhan lain lagi menjadi keinginan. Sudah do ingin kami mamora. Alai ba iko botota do tong sedia do
dalam nasa bui mamora dok dinggan manang nagabita pasu-pasu. Asura disukusi kita bagasan satikion. Isi amuna radikebi mamorain na. Pada tu ba sudir hita dah. Alai ma tayengok naking. Jadi bulu tungpe bui na pogo si gabi mamora song di dini ama partukuan. Bamian konongko proses ni. Aong do ikon berjumlah na. Jala asabui humusor parnguloni ai di buku nabadi ope aka namora do aka natar berita di buku nabadi on so si Abraham namora do apalagi si Daud do si Salomo kalanido di bagasan pardalaning uluta ikon naing ma ikon di bagasan hasabamun ido mangarem ko nafsu nang gabi ingin kaya bulu di bagasa partikiano memang di juni do hita di parna ni situ horon du mobiak kay nata mulu lau belajar tu pasar tro bihaman non cukup do hebe ngonaing tor narohana do tor hol suad do lain nang pesongoni sotung disosoi hamuak ngamata korupsi ate otong masih dalan nadinggan asa gabi pasu-pasu ay mulu tabereng nang pitur ditaruhon mar miliar tu jabuna api yang gabi hona takak bo tonggo sudi hol suan sudi do mangisaki aduh saya ada berita masana di surat di buku ni si jahan ni eser na julu ra horlan man ngapigan na mission na sekolah eser termasuk ibaru pani jadi adong salah raja lao melancong pertapi may banda sa danang. Tapi tanpa sengaja madayuma cicinon tuwek na bagas saya di koriban nadang dapot sa. Ujung iban mana pengumuman manangisi na dapotan ciciki ulepe upa na gudang nina. Ala raja itu merbaga-baga so inama adong salah duli-duli marsitutu. Mangukori mangalului cicinon. Ujung na dapot. Silas ni rohani dulu merlujung bibena tu istana ape tero si jaga pitu na perjolo tak bisa masuk bah ayaw nama naruhon cicin ni raja itu arong ko sarakna muludung ite kekonon bukon satonga sian upam lehonom mutuau baru buih masukin na bah marpikir si dululion arong ko petra satonga naen non yau na rohana ite keni mana pitu perjolo ape itu padua hope tongko songoni debui masuk ujul tekenom satu ngasin upam ko lehonomu ipa sebui masuk liling marpikir si duli to makului penina jadi masuk ibana tu julun rajai jala maras ni rohama rajai ala nunga mulak cicinai jadi sunga baga-bagaki dipanggil roham lehonoko upam hina Roma dulu madokon, anggo salion nupaku raja nami asing duina. Lehoma opa puluelu heli cambuk, ima pakuina. Bah, wasongan dipanggil duamu. Bahasa gabi songon asing panggil duamu nina. Jo raja ima jo pajaga pitu na perjolo, pajaga pitu paduahon. Asa makata hitena. Di jo ma. Jadi patorang mak. Ngotekken kan di julumuna satonga upaku kolenokku tuho tu penjaga pitu perjulu songoni tu pitu paduahon bah ido jadi ngau pangido opa plelu heli cambuk du pak bimham nina duldulioma sian natar rimas musi rajaun disuruh mai cambuk du pak talibe sida jadi anggo rajai nabijak gudul dulion narohana dile mau pana dile musi koma panggetin alahon si jaga pitu ho jujur robere konina jadi memang di bagasang ulun bodoh saya niripu parhunikan api pergadungan saya pinikir persaulian namaro api hamagoan baru be hakim agung tabiki ya lo hebe gudang petok kenai takut mebana
maila na sida nangaka instansi hakim agung. Amun daun sa pakiriman dito hata Jesus dipanggil turbuhoma sa taparangehon serek ni roha. Naong boy tahasabapon aka nanilihon ni Tuhan itu hita. Mau lihatin mata pasat itu Tuhan ini muluboy dilion aka kebutuhan siya ganupari di hita. Jala memang daksay margurutu keinginan. Keinginan do kebutuhan memang beda. Mulu kebutuhan tapang itu Tuhan asa dilion alayong go keinginan sotung digosa-gosai ngeluta. Pas doro dia kay nata di son na malomar pangotik asa unang say digosa-gosai keinginan. Ado marpangotik menghemat. Idi doko dipoda tulpulu sada ya 10. Suri pada nama biar mila Jahoba, suri pada haposan, suri pada nama buan kok las ni roha, alamalo marpangotik. Jadi aka suri pada na las roha mamu ate suri pada na haposan di julun itu hatta te. Amin. Iya. Mau lihat. Jadi tapa soal madirita nang anak kota laho marhadaulatun laho martangiang nakin dohot ka ruru akan adinggani mulo di tulu Johannes sade opat hade dokon angko na boto sa kita tulu Johannes sade ay opat sahadi hita odo las ni rohaku na bulun mulo hubigi di parangeon akan akokku hasitongani. Jadi takol kalak batak anak kokido hamorao diau takolan halak batak ubotoi. Bukan abadio pingetor ridoko ni ditulu Johannes sede opat 2000 tahun asalpu di surat. Las ni rohana bulun mulu di parangeon anak kokku hasitongani na. Kalau generasi penerus odo pangomong godang na idoknya generasi penerus kita lihat dia orang-orang yang dapat kita percayai bui las rohata memering aka yana kota jala parpudi setong ma hitama dok moleate Tuhani songo di sade Timotius 5:10 ay memang dangadong natarbuak kita hagi luar dang utabuak kita hasya ngortutu alai digohi di batado pardal nguluta jala dakko lan purtibio di jajiu tu akan aporsia angule sugut idu nobelga ido iban namar gereja hita anggolan na portibio do na talului tapola hita rotu gereja alai pangomong godang ido naso boy tartuhor dot mas dok perak jala ido nakin totong tangyang taunang lilu jalani mulo boy pe so namar husor namora gabi na pugos gabi mamora alai na umuri sa salu nai ima nunga dilehon Tuhan ita dijajitu ita surga hasonangan gabi uban yakana porsia. Amin martang yang mahita. Mauliati ali Tuhan dihatam na manugu-nugu kami asaw ng lilu kami di dalani. Mauliati di papasodoro nami dakko lang ulu purtibion na bansabem roha nami. Alay lumubi hatam na manunggulhon nunga di paradeho gula manotong diakan aporsia. Wa malati kami dulu Tuhan di pasor kokos ada danak di keluarga tison tabba do inatai burus itu morang sehoma mapargugui maparbisuhi naturasla laho manugu-nugu akena kona songoni akan naneng berbagas adong dua keluarga naneng berbagas ima sirulando gultom do sirani handayani burnai baho dohod lain sada keluarga James William Siubelan dohod Orwana Irawati guru papahan homale Tuhan patuluson sakap nasida sakat nadinggani majalo pasu-pasu nasida diakartikina laos doa akan aturasna marlas ni roha jalaho wale Tuhan aparibisuhi naturasna laho manariho nakanarikotu ulon pamasumasuonna lasong ni aka dongan namin na ibagasan parsahiton
buat kami du tujulum ima amang hakasi dabuke na lagi pemulihan di rumah Ipanji hutagaol dirawat di rumah sakit Persahabatan nang Gabriel na Ibaho na dirawat di rumah opu Christian Duli Tapubulon dirawat di rumah sakit Polri, Nyonya Sidabutar Buru Nenggulan dirawat di rumah sakit Polri, Julio Siahan na dirawat di rumah sakit Eka Hospital Kota Wisata, Bram S. Manurung na lagi pemulihan di rumah, Nyonya C. Manurung Bursi Hobing na di rumah sakit Siluam. Tuor pasaton nami ali Tuhan, sudi dongan nami, asaho mamasu-masu akaubat dohot akasipanganon, na tao gabi malumi persaiton na, odo boto ali Tuhan akaholson asida, saya tatak manasida do akka keluarga nabi, asa totong mariras ni roha, majuwar menabadiai, ala hodo padoni bulon. Buat kami di tujulum, walaupun usia halak, na ulang tahun di bagasan mingguan, songoni sepuluh rumah tangga nang marulan tahun perkawinan tuhoro pasaton nami selalu nasida asa dipakai nasida kepartikian nani lomu tu nasida merlas ni roha mamuji gor monabadiai marningot akapasupasum seho mamangaramoti hami iaka perdelan nami bagasan mingguan hami selalu rus ni huriam sudi akan nahulongi hami nang diaka pangaratuan nabi jalaho male Tuhan padahun nasa pramarani daging doho todi nang keparsaiton sesudirus nuriam leo diami akapasu-pasu pasu-pasu na meragami dingulu partodion nang dingulu pardagingon ho mapaberhaton naka ganup kepala keluarga akan namulaulaon di marsugo pagi jalaho manomu mula-mula nasida ni bagasan hahi pason totong mahole Tuhan manesa dosa nami nagudangi asa totong ibaru persauran nami hami sama hami lumui persauran nami tuho majalo asin ni roham marhiti Yesus sebok kami tangyang nami amin. Tulu pemahatan itu hata marhiti di nomor wal rastul pulusada sada uhud pasatu piliata. Songon boru Samaria mangalap ay tu sumuri hapit subul
Potho hasunangan pasahat padirin tusi madami hujana matua rodisa leleng-leleng nai ale Jesus ai khangoluan go hidup asa sos nadirohaki asa sonanggok damen todiki Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanamina di benua gijang, do harron ni salusile leon nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasatay masyan na nilihomi tu hami, pilen nami tu ho, sa jalo may gabiwap na us di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho para sayang hami pilianon, pati bulon harajomu, dito nga to nga ni huriam doho di Portibion. Buhay maruhan na marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gurang si lehomi tu hami. Asalam gergirhay madok mauliati tu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus nami. Amen. Ali amanamina di benua gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaonmo, say sa malomone roham di banutongon sona di benua gijang, leho matuhami sa darion ang ulwa siya pari, se sama dosa nami, so panesan nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, una kabitugion tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mula mau di bagasar dame, jalo pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jalasi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasaur homa damena tutodi munabi. Amin. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Ors maita. Tuhan Yesus memberkati.